Ob hnub no kuv cov me nyuam ntsis me vaij loj na. Feem ntau cov hauv no ces yog ntsis me vaij, ho muaj plaub tug los tsib tug dub no thiaj tsis yog xwb na. Cov no ces leej txiv yog kuv tus laus ntsis me vaij, ho cov niam ces thiaj tsis yog xwb. Xaus txiv yog ntsis me vaij na cov no na. Plaub tug dawb dawb loj zog nyob hauv no ces leej txiv yog ntsis me vaij, niam yog uas kuv tus maum dub uas tus laus liab uas ntaus haib haib uas ob lub hlis dhau los tuag ntawd na. So hopefully rau tus tiam sis ob tug kuv muab cais rau sab nraud lawm. Hopefully tias cov no ntaus tau na. Hopefully kuv cov me nyuam ntsis me vaij no survive tus winter. Qhov no no thiab ces cia seb zoo cas tsis tau paub no tiam sis muab tso li no kom swm cua me ntsis rau lub 10 hli tag kiag ces mam coj mus tso rau nram cooj loj mam tso helium rau seb puas survive. Tus me nyuam liab liab ntawm no los yog ntsis me vaij thiab, cia seb loj tau seb zoo cas. Dhau ntawd ces tshuav kuv cov no. Tus no me nyuam xas npas no, tus dub dub no. Leej txiv yog uas 22K, ho niam yog kuv cov uas maum qaib uas bred ruam tsoov uas turtle na. Xyov cia seb zoo cas ho zoo li cov tom no ces yog uas cov 18 xees lawm xwb. Ho ob tug no na, ob tug no yog uas qaib Thaib 100 percent tim Thaib tuaj no yog uas, no uas Maj Li cov noob qaib na. Ob tug no yog kuv dab laug nqa tuaj rau kuv no, yog yuav Maj Li cov maum thiab cov laus los ob tug maum thiab laus coj los tso ces tau ces yog nqa khub no tuaj rau kuv. Ces khub no kuv coj los mus tso nrog rau uas kuv tsob ntsis me vaij na. Qaib ko taw zoo nkauj kawg thiab uas tau txha kawg. Tus qaib nyuag me zog tiam sis mas yeej tau tau txha. Tus no kab tias muaj li 5 hlis ntau, ze 6 hlis pom. Ho tus nkauj no ces twb tiab nkauj ntag. Ob tug no ces tus nkauj no ces kuv coj los tso nrog rau kuv tus laus ntsis me vaij na. Los yog qaib Maj Li, qaib cov qaib Thaib 100 percent tuaj tim ub tuaj. Dhau ntawd ces tshuav kuv cov no no yog tau yim tus tuag thiab ces ob tug tshuav rau tus. No uas tus maum no yog kuv tus maum uas Samba 22K thiab uas Lightning Mix na. Ces uas kuv muab tso nrog rau tus laus Turtle Sun. Cov no dub nciab xwb tej zaum yoog turtle tas lawm, noob turtle tas. So ces seb ntaus li cas na, seb puas survive tus winter. Ho pab no yog 18 xees thiab. Cov no ces seb ntaus li cas, txiv yeej ok kawg, cov niam los yeej yog puav leej yog cov qaib zoo xwb. Tiam sis cov 18 xees no ces tsuas xaiv cov laus xwb. Cov nkauj ces tej zaum ces seb uas txog 30 seb zoo cas. Loj zuj zus thiab tiam sis mas loj zuj zus ces tsis quav zoo li thiab. Cov no ces tej zaum loj zog no ces muab tso rau sab nraud zoo rau no xwb. Dhau ntawd lawm ces cov no yog kuv cov me nyuam ntsis me vaij na. Pab no ces muaj li plaub tug los tsib tug no ces niam yog kuv tus maum ntsis me vaij tiam sis leej txiv ces yog Turtle Sun. Ces kuv muab li ob tug los peb tug coj los ntxiv hauv no yog uas leej txiv ho yog ntsis me vaij, niam yog kuv cov maum qaib hauv tsev no xwb. So no cuaj tug no cov no ces puav leej yog half and half noob ntsis me vaij. Ces cia seb loj seb zoo cas. Not a guarantee tias yuav ntaus tau tiam sis mas yog tias roj ntsha zoo ces yuav tsum muaj tus puav tawm uas ntaus tau yus nyiam. Muaj ib co ko taw xiav thiab ntag, so txhais tau tias yoog ntsis me vaij ntag na. Dhau ntawd lawm ces tshuav pab no. Pab no ces muaj uas, what is it, ib ob, cov tus ntawd puas survive thiab me me ntawd. Muaj peb tus hauv no yog ntsis me vaij, ho dua li ces ob tug dub ntawd ces uas nws tsis yog lawm na. Ho cov txaij daj ntawd no ces uas yog 22K thiab uas kuv tus maum xi seb lawm, muab hauv no nkaus heev ces tsis hauv tim li. Tam sim no cov no loj li no na. Cov no cov ib lub hlis tawm dhau los kuv thaij me me aiv. Ces txhob sib ncaws mas niam cas ua nrog dig li. Come on, stop it, stop it. Ntxim li haib tsawv thiab os. Pab no leej txiv yog uas kuv tus lau liab suj hnub ib kuv muab tso tawm los sib caws pob tawb tuag thiab xyov. Ho leej niam yog kuv tus lau liab doog es ncaws haib uas tuag ob hnub ntawd ib na ces pab no txiv los tuag ho dab laug los tuag ces nim no uas tshuav pab no xwb, tiam sis pab no mas tseem tshuav lawv niam thiab lawv niam tus sister, lawv dab laug ntau haib kawg pab no. I like it so much. Tiam sis tsis muaj hmoo yog tus yus nyiam yog tuag thiab. Ces leej txiv ces kuv yawg tub muab thau los ces hnub tsis nco qab seb ces los txog pob tawb nrog kuv tus flag khoom ces tuag thiab. Leej txiv mas zoo li tus no, zoo li tus me me, thaum me mas liab liab li tus no. Ho lawv niam tus nus uas tus dab laug ces thaum me ces dub dub li tus no na. So hopefully tias cov no ob tug no yog ob tug kuv cia siab no zag no. Loj thiab no. Dhau ntawd lawm ces cov no, cov no no ces yog zag no ib nyuag hlob zog zag ntawm no. Ces uas zag no no ces lawv niam no ces yog uas zag no lawv txiv tus muam na. Tus pab no ces yeej yog sib sib ze xwb. Ces uas pab no txiv no ces ho yog uas kuv tus lau uas mix los ntawm Turtle Sun thiab tus mom Bright na. Tus pab no mas cia siab ntau li cas, yog yoog uas txiv thiab yoog dab laug ces ntaus nruab qaum 100% na. Tiam sis pab no muaj me ntsis nkawm nuav hauv thiab ces tej thaum ces yog tawm los tsis yoog no ces tej tug ntaus taub hau thiab. Tiam sis cia siab zoo li cas, loj ob hnub no cov no, cov no tej zaum nyaj txog caij ntuj no ces yuav muaj plaub hlis tsib hlis ces yuav survive through winter thiab, we'll see. So ob zag no ob zag kuv cia siab na, muaj yim tus lau ob zag no. Ces pab no yog 18 xees lawm. Pab no ces tej zaum kuv tsuas tseg tus me nyuam lau liab ntawd thiab uas ob tug lau lub dawb ntawd seb loj seb zoo cas. Yog hais tias cov txha me ces ua lwm yam rau xwb, cov txha zoo mas tseg. Pab no ces tsis muaj lau li lauj. Twb cia siab tias tus nruab nrab ntawm no yog lau no tiam sis yog poj tas lawm. Ces pab no na, pab no yog uas puav leej yog me nyuam qaib zoo. Peb tug dub ntawm no ces niam yog Brad thiab 22K mix, ces tawm dub dub li na. No actually niam yog Brad thiab 22K mix ces uas muab tso rau tus lau Turtle Sun ces tawm peb tug dub dub no. So yuav tseg li ib tug maum los yog ob tug maum no coj los mus breed rau lwm xyoo. Ko taw haib kawg, ko taw dub nciab xwb. Ces cov no ces tej zaum zag no kuv yuav tseg li peb tug plaub tug maum out of this, not this batch, qhov no tseg ib batch tiam sis kuv muab tso ua ke xwb, tseg plaub tug maum na. Cov no ces cov pob ces cov no kab tias tus no xwb. Ho ob tug no yog kuv yawg phooj ywg, kuv yawg kwv nqa tuaj kuv na. No yog yeej muaj qaib ntau tau yog no. Ces hnub yawg hu kuv tias, ub, tij laug, kuv cov qaib coob dhau, koj puas muaj chaw kaw, koj muaj chaw kaw kuv nqa peb tug qaib tuaj koj no ces yawg nqa khub dub dub no. Ntxim haib tsawv thiab, tau txha kawg thiab, ces siab loj siab zoo cas siab ntshua thiab ntag. Ces no yog yawg kwv Hmoob Vwj nqa tuaj kuv na. Cov qaib yog ib tug qaib los tau muaj 10 tawm xyoo ze 20 xyoo no ces yog muaj qaib haib kawg thiab. Ces yog nqa ob tug lau no tuaj pub kuv. Ub, ib niag lub twg ne, qaib pawg lug lauj. Cov no ces ob hnub no os loj thiab mas, os kov kov dej thiab mas tsis quav rau ub rau no xwb. Tso dej no kom so so os tau da no los zoo tsis phem kawg li thiab. No xwb na. Lam tso li no, cooj qaib dawb dawb dim zam txheej pub. Ces os ces nyob pawg lug no, rau ub rau no xwb. Tso no xwb thiaj me nyuam qaib os. Cov no yog cov 18 xees pas tag kuv thaij ntawd. Ces tso dej no rau os da. Coj nej mus saib kuv khub ntsis mus vaj ib muag rau qhov ib tug tshuav tus no thiab, tus no yog kuv yawg kwv Hmoob Vwj nqa tuaj rau kuv thiab. Tus no mas ho liab lawm. Yeej healthy kawg thiab tiam sis tsuas ntsej muag daj daj zoo li tsis healthy xwb tiam sis tus no healthy kawg thiab. Ces yawg nqa peb tug tuaj rau kuv, ib tug yog tus liab no, ob tug yog ob tug dub pas tas. Tus no yog kuv yawg dab laug nqa tuaj rau kuv thiab nrog khub Mej Lis cov qaib pas tas no mas yog ho yog yawg cov lawm cov no. Tus no mas nim no daj rhuv xwb no cuag kub xwb. Zoo zoo nkauj ces tso tseg cia seb lwm hnub ntaus puas tau, yog cov no yeej ntaus tau thiab, cov no thev las thiab las yeej hnyav kawg tiam sis mas cia seb loj seb ntaus puas tau. Ces yawg no yog kuv yawg total son mix no rau brand twb twb puas tas li. Yawg no ces no tsuas yog cia ua lau cog xwb, nws txiv mob mob thiab cov nws txiv puas survive thiab ces cia nws ua lau cog coob no. Yeej ntaus tau kawg, tsuas yog tias ua no yawg no tsis tshua healthy ces ntaus tsis tshua muaj zog xwb. Xwb los zoo heev. Ho khub no kuv khub ntsis mis muab tso tas lawm ces xyoo no yog kuv muab coj rov qab los tso ua ke rau no. Muab tso ua ke no kom tuaj plaub zoo nkauj tso. No xyoo tshiab no tej zaum kuv muab nkawd tso ua ke kom tawm ib co ntsis mis, pure ntsis mis los cas. Tus qaib no yog lau qaib poj ces zoo li tus poj xwb os. Saib seb nws zoo li nws tus sisters ne, tib xis plaub xwb. Rau qhov tsob ntsis mis no ces uas yog Henny ces yog lau qaib poj. So khub no yog ib khub na, tsuas yog tib tug tib leeg txiv txawv niam xwb. Niam los kuj yog ob tug sister xwb thiab ces muab hais los ces nkawd yuav luag yog brother sister, tsuas yog tias ob tug sister yug los ces tib leeg txiv ces yeej yog brother sister yog ob tug no. Ces pib txhab plaub na tus lau no, cia seb tas xyoo no seb puas zoo nkauj. Xyoo no yog ib nyuag tuab zog tuaj os. Mus rau plaub ob no ces yog tuab zog tuaj lawm. Yeej zoo nkauj kawg thiab tiam sis mas plaub phem phem ces tsis tau haib xwb. Ces saum no yog nws tus muam na. Muab coj los tso kiag no, kuv tsis tso lawm, lej no ces kuv tsis tso me nyuam ces muab coj los tso kiag kom plaub zoo nkauj. Ces qaib ces li no xwb, cov lub coob thiab tiam sis cov maum ntau xwb. Ces lam muab thaij thaij no rau peb saib ua si na. Los ntev ntev no tsis tau los thaij qaib thiab ces hais lus nrawm nrawm xwb, muab vuag vuag hais rau nej xwb. Ces lam thaij me ntsis rau nej saib, rau qhov laj muab txiav thiab thaij ib qho tas mam li txuas, thaij qho tas txuas ces ua hauj lwm ntau dhau ces lam thaij li no co co rau nej saib los lam saib na. Ces kuv ob zag uas kuv cia siab ces zag no thiab lub me nyuam cooj tom ntej no xwb na. Seb ntaus puas tau tsis tau ces rov mus rau kuv cov me nyuam qaib me uas kuv tso lig no xwb es seb lwm xyoo seb ho zoo cas. Ho kuv cov thaum lub 3 hlis los na, ces tau thaub no nkaus xwb na. Cov ces cob pob thiab tuag tas lawm. Ces tshuav yawg no, yawg no mas yeej zoo nkauj puag thaum me aiv tuaj ces kuv thiaj muab yawg no cais nws nyob nws ces yawg no 5 lub hlis os, yawg no 5 lub hlis ces zoo no. Qaib no tos lawv hais tias yus ua tib zoo tu, muab cais ua tib zoo tu ces nws make a difference. Yeej yog tus no kuv cia nws nyob nws puv, kuv tsis pub zoo thiab tiam sis cia nws cais nws tsis expose rau lwm cov qaib ces yawg no mas thaum me plaub yeej zoo nkauj thiab, pham plaub zoo nkauj yom. Ces thaum nws muaj kiag li 2 hlis xwb ces plaub zoo nkauj yawg no. Ces tam sim no 5 hlis ntau lawm, ces dhau thaum lub 3 hlis tawm na, 3 hlis kab tias li xya yim thiab na. Ces twb muaj 5 hlis no ces uas 5 hlis ntau no me ntsis. Ces seb ntaus puas tau na, tus no yeej yog cov roj ntsha zoo. Kab tias ok thiab tau tawm txha thiab plaub los zoo thiab hopefully tias play laib na. Ho tus tom ntej tod ces kuv tus lau Flaccom, txiv yog Turtle Son, niam yog Flaccom. Ces tus no mas luam thiab ntaus yeej ok kawg tiam sis mas thiab qhov kuv tsis nyiam no ces nws yog qaib nim no loj zoo zoo, luam zoo, lawv nqis ntaus tsis tau lub nqis no ces kuv tsis nyiam nws qhov ntawd xwb tiam sis nws yog roj ntsha zoo ces tsuas tej zaum nws thiaj ntaus tsis tau lub ntawd xwb. Ces kuv yeej tseg nws ua breeder thiab no tus no. Yog kuv cov lau qaib tuag tas lawm ces Turtle Son los mob mob ko taw thiab xyov puas survive through winter ces kuv tseg nws thiab na. Cia seb zoo li cas. Me nyuam os ces muab tso pawg lug me nyuam os. Cov me me no muaj ho cov twb muaj no plaub lub hlis no los muaj thiab na. Qhov no tshuav peb tus qaib laus nyob lub cooj no, tab sis mas thaij sai sai rau nej saib xwb ces tsis mus thaij rau nej saib na. Ok, thaij li nej saib xwb. Ob hnub no ces pib rov qab no zuj zus thiab, cooj qaib ces khib khib nyiab ua dog dig no xwb. Lam thaij rau nej saib no, rau qhov tau ob peb hnub no tsis tau thaij qaib rau nej saib thiab, thiab ho tsis tau thaij cia rau hnub kuv tau saib thiab. So lam saib na, qaib ces tsis paub tias yuav zoo li cas li. Yuav yog thaum uas loj tuaj tso plhuav mas thiaj paub hais tias ntaus tau tsis tau. Tiam sis ob zag no kuv cia siab heev no, ob zag no, plaub tug laus sab tom no, ib tug xa npas, ib tug txaij dawb, ib tug liab, ib tug dub. Ces seb plhawv li cas. Ho pab no ces peb tug liab ib tug dub, ib tug yoog niam lawm no pab no. No actually ib tug yoog txiv lawm, ho peb tug ces yoog niam lawm. Ces seb zoo cas na, thaij li peb saib xwb.